Tatou alaala mai lalo, tai lalo, tai lalo. Faatalofa atu ia te oe lenei taeao, taeao fou, taeao o le manumalo, taeao o le silisili ese o le alofa ma le agalelei o le Atua ia te oe ma au. Faafeiloai atu ai ia te oe i le suafa manumalo o le tatou Alii ma le tatou Faaola o Iesu Keriso. Ia o le suafa e faapelepele ia te oe, o le suafa lea ua ala ai ona mafai ona tatou toe potopoto lenei taeao, ia tatou te omai e molimauina pea le alofa ma le faamaoni o le Atua, le silisili ese, le matautia ma le ofoofogia o le Atua. Ia lena foi vaiaso sa taape ai feau ma galuega, ia a o lenei ua tatou toe i ai fiafia i lenei taeao, e viia ai pea le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Ia le suafa la lea o Iesu Keriso, talofa atu ai, auauna o le faletua, o le nofo alo, ia aemaise i tatou uma lava ua tatou i ai fiafia i lenei taeao. Ia faamanuia le Atua o tatou loto, ia o tatou sauni ai Lana Afioga Paia i lenei taeao. Ia, afai o i ai lau tusi faamolemole, ia tatou sua faatasi ma au i le Ioane. Ioane Evagelia, o le mataupu e 2. Ioane, o le mataupu e 2. Ia tatou te faitau i le fuaiupu e 3, ia le 4 ma le 5. O Ioane, le mataupu e 2, ia o le fuaiupu e 3, 4 ma le 5. A ua maua lau tusi, ia tatou faitau faatasi mai. Ia. Ona fai atu lea o le tina o Iesu ia te ia, ua leai sa latou uaina. Fetalai mai Iesu ia te ia, Funa e, se a launa ia te au, e le i oo i lou ituaso. Ua fai ane lona tina ia, o se mea lava e fai mai ai o ia ia te outou, i lo outou faia. Amen. Ia atonu ua e malamalama i fuaiupu sa tatou faitauina. Ia, talitonu foi o se tusi faitau soo, o se tusi foi e afea soo foi e o lo o faapena ona pea ma failauga, le gata i lea o le susuga i le faafeagaiga. Ia tatou te faalogo soo foi ai i lea mataupu. Ae ua ou toe aumaia lava sina faamalosi mo i tatou lenei taeao, o le matagofie ia foi ia o lenei foi tala, o lenei foi tusi, tatou faalogologo i ai, tatou faitauina. E pule lava oe ma se sau manatu autu e faaautu ai le ia ia lenei tusi po o nei fuaiupu sa tatou faalogologo i ai. Ae ua ou mafu se autu a aumaia mo i tatou i lenei taeao. E leai se mea faigata i le Atua. E leai se mea faigata i le Atua. Ua faalogo i tautinoga i lenei taeao ni molimau, e matagofie molimau i lenei taeao. Le matautia foi o le Atua, le silisili ese o le Atua, pe a tatou vaai i le umi na sa tatou valavala ai foi ma nisi foi o tatou aiga, aua a tatou fika i le fa vaiaso, ia tatou te le talanoa i ai. Ae o le matautia o le Atua, le ofoofogia ma le lelei ma le alofa o le Atua ia te i tatou, a lea ua tatou toe feiloai foi i lenei taeao. E momoli mai ai foi se faamalosi mo i tatou, ia i mea foi tatou te malaga ai. Tatou faitau foi i lenei taeao i lenei mataupu, tatou te iloa ai le matautia o le Atua. O le ulutala o le tusi lea sa tatou faitauina, fai mai, ua liliu e Iesu le suavai e fai ma uaina. Ua liliu e Iesu le suavai e fai ma uaina. Ua alu foi vaiaso, ma lenei foi vaiaso sa ou tapena ma ou sauni ai. Ua ou faitau foi o lenei tau, faitau, faitau, faitau. Ua ou faitau foi i isi talala ia i totonu o le Tusi Paia, i le tusi a lea Ioane. Faamautu ai lava se manatu, le matautia o le Atua. E leai se mea e faigata i le Atua. O le tala lea sa tatou faitauina, ia nau ae malamalama. O le tausamaaga sa fai, fai mai sa i ai le tinā o Iesu. Ae fai mai sa valaaulia ai foi Iesu ma ona soo. Lea foi ua tatou faalogo i lenei taeao. Fai mai le tinā o Iesu ia te ia, ua uma le latou uaina. Ae ou te le iloa, pe a ou mafaufau foi, o le a le ituaiga fai sa fai ai le tinā ia Iesu? O lea fai mai o lona tinā sa fai ia te ia, ua uma le latou uaina. Pe sa faapea le tinā, si au tamai, ua uma le matou uaina. Se i e fesoasoani mai. A lea fai mai, fai mai le tinā ia te ia, ua uma le latou uaina. Ae fai mai le tali a Iesu, Fūnae. E le i faapea Iesu, tinā, Fūnae, o le a lau nei ata? E le i oo i lou ituaso. E le i oo i lou ituaso. Ae te iloa le fafine lea, na talitonu lava e fai e Iesu le mea la e manao ai. Faafofoga foi la ia, fai mai le fafine i auauna, so o se mea lava e fai mai o ia ia te outou, outou faia. Na talitonu lava le fafine lea e faia Iesu. E faia Iesu le mea la e manao ai. Ae fai mai Iesu, e le i oo i lou ituaso. Te iloa ai toatele isi tagata e ole loa e ole loa se mea e manao ai, e manao e fai i le taimi lava lenei. E manao ia faatino i le taimi lenei e fai atu ai pe ole atu ai. Ae te iloa o Iesu, fai mai e le i oo i lou ituaso. E te iloa oe, na o le tatou fai a Iesu, pule Iesu, pe talia, pe leai. Ae o le mea tatou te faia, ia e talitonu e fai e Iesu. Ia e talitonu e fai e Iesu le mea lea e te manao ai. Ae na o le tuu ai a Iesu, na o le tatou ole ai i le Atua, leaga o Iesu e le faia na o ia lana galuega. E le faia na o Iesu lana galuega. E faamoemoe Iesu i lona Tama, o ia la te toalua. E le tio fai mai Iesu, e le i oo i lou ituaso. Leaga so o se mea lava ia Iesu, so o se mea foi e i ai le Atua, e i ai foi ma lona mamalu lena. Te iloa le fetalaiga a Iesu lea na fai. Fai mai loa Iesu i auauna, ia outou faatutumu vai i suavai. Te iloa e a fetalai Iesu, a fetalai le Atua, e mana le fetalai a le Atua. So o se upu lava e fetalai ai le Atua, te iloa e mana. Leaga lea fai mai, o le upu a le Atua e i ai le mana. E paia. Lona uiga la, o le fetalai a Iesu lea na fetalai atu ai i auauna ia, ia outou faatutumu vai suavai, te iloa e mana. Vai leaga le uma ona faatutumu, fai mai ua tumu oo i lau, fai mai loa ma Iesu, asu. Ae e leai se vai na faapea na fai mai, na uma loa tago Iesu i le vailanu, faalanu ai vai. Ae fai mai na uma loa na faatutumu, ua oo i lau, fai mai loa Iesu, asu loa i le pule i le tausamaga. Lona uiga tatou te iloa ai, o le matautia o le Atua. E leai se mea e faigata i le Atua. Te loa vaavaai e le mataupu lea, ma lona ulutala, fai mai ua liliu e Iesu le suavai e fai ma vai. Ua ou mafaufau lava lea ia te au. Ua ou mafaufau ia te au. Faapea. Ua ou tago loa tuu au i i. Faapea sole. Fai atu o le liliuga o au e Iesu. O le liliuga o lou olaga Iesu. Liliu aveese le olaga tuai, ae tuu le olaga fou. Lea ua mafai ona ou tu, ua mafai ona ou tautala, aua o aso la, e fiu le tagata e tuli au i luma ou te alu e fai se mea pe a, aua ou te ma. Ua faapea fai atu le matautia o le Atua. Le liliuga ma avea au o se suavai. Fai mai loa, alu. Tau atu. E le faapea la o au o se suavai, a ua ou tago faatino au pei o se suavai. E faamanuia ai le isi tagata. A inu le isi tagata ia te au, i le mea lea ou te avatua ma tufa atu, e faamanuia ai foi lona olaga. Aua o mea ta te faia, e le o se suavai, a o lata amio. O lata amio ma mea ta te faia, o lata tu, o lata savali, o le tautala, e avea nama o se tusa o se suavai na ta te tufa atu. O la e ta te asu atu, mai asu ave i le pule i le tausamaaga. Faapea, o le matautia o le Atua. A fetalai le Atua, e i ai le mana o lana fetalai atu ai le Atua. Ua ou faitau la ia le tala lea ia Lasalo. Tala lea ia Lasalo. Fai mai na oti Lasalo. Ae ua o Iesu ma ona soo. Fai loa Iesu i ona soo, tatou o e fafagu le tatou uso o Lasalo. A ua uma ona iloa e soo Iesu ma ua oti Lasalo. Lea na fai ai Iesu, latou te o e fafagu Lasalo, ua oti Lasalo. Ae o toe foi loa i Iutaia, ae o atu loa fai mai, fai atu loa ia Iesu, ia Iesu e aveese le maa ma le gutu o le tugane. Ae fai mai loa Mareta ia Iesu, ua po fa talu ua manogi, ua po fa talu na oti. Fai loa Iesu, e le faia na o ia sana galuega, lana galuega. Fai mai sa tatalo Iesu i lona tamā e fesoasoani mai, e faafofoga mai lona tamā ia te ia. Sa tatalo Iesu i lona tamā. Fai mai Iesu, ua ou fai atu ai, ona o le motu o tagata ina ia talitonu. Mai na uma lona tatalo Iesu, valaau loa mai Iesu. Lasalo, sau i fafo. O le fetalai ma le valaau o Iesu ia Lasalo, e mana. O le mana lena e avatu le upu tautala ai Iesu, leaga o le upu e mana. Fai mai le vaai atu loa ua sau Lasalo i fafo. Fai atu ai Iesu, Ia tatala, tatala uma mea na noanoa ai Iesu o ona mata, tuu loa laia e alu. Ou tago foi lea, tuu au i ina. Le mea sa toe faatuina mai ai au e avea ma tagata fou, ua uma na liliu, ua tuu le olaga fou, ou toe tepa foi laia, aua e le faapea ta te faaolaina loa ta atoatoa loa. Fai mai laia tatala i ona nonotaga, tuu lea e alu. Ua uma na tatala, ua faasaoloto ita Iesu, alu loa. Fai oe ma faamanuiaga mo le isi tagata. Ua faapena ona tatala ese Iesu mea sa noanoatia ai ta ita. Ua toe faatulai mai ta ita i le olaga tuai sa ta i ai. A tatou toe foi lea i le tatou mataupu, e silisili ese lava le Atua. E matautia o Ia, e leai se mea e faigata ia te Ia. Na liliu le suavai e avea ma uaina. Fai mai loa laia i auauna, faatutumu vai suavai. Asu laia se i tofo le pule i le tausaga. Ae fai mai ia, o se vavega, o se faailoga e faailoa ai le matautia, le mamalu o le Atua. E faapena i tatou. A tatou talitonu e mafaia e le Atua ona liliuina i tatou, e tutupu foi vavega ia. Tatou iloa foi le mamalu o le Atua. E faapena foi tatou. O tatou tagata tuai sa i ai, sa e manatu e le mafai ona e nofo i faapenei, sa e manatu e le mafai ona e suia lou olaga i lotu sa tatou i ai ma mea sa tatou omai ai. A o le taimi oo loa i le taimi o le Atua, aua po o le a au faiga lelei, e tele au mea lelei sa fai i le tagata, e mafai ona e avea i lou fale, o lou agaga foi lele ia faaolaina le tagata. Ae i ai le isi tagata e fiu lava le mea e fai mea lelei i ai, e fai e aumai ma a ma a. Ae a seiloga e oo loa i le taimi o le Atua, o le taimi lena. E faapena foi ia taita. E fiu lava le tagata e safa mai, ia e valaaulia taita, ta te alu. Ae fiu lava le tagata, ta te alu lava taita ia i le mea sa ta masani ai ma ta ola ai. Ae oo loa i le taimi o le Atua, ua liliuina taita ma avea taita o se tagata fou. Ua liliu ua avea taita, ua suia le olaga, le olaga tuai i le olaga fou. E faapena foi la, ua liliuina Iesu i le suavai e avea ma uaina. Fai mai laia, ua talitonu ua faaalia le mamalu o le Atua, ua talitonu ma ona soo ia te ia. O le leva na feoai o Iesu ma ona soo, ae tele mea lelei na fai e Iesu, a o lea ua talitonu. Lona uiga e faapena foi tatou, ia tatou talitonu e mafaia e le Atua mea uma. O le tatou iloa lea i le mamalu o le Atua. Tatou te talitonu na faia e le Atua le mea lelei mo oe, faia e le Atua le mea lelei mo au. Tatou talitonu na mafaia e le Atua na suia oe, faia foi e le Atua na suia au. Na toe faatulai mai oe, toe faatulai au. O tatou o uiga tuai sa i ai, o mea sa masani ai na ou faia, o mea e le tusa ma le finagalo o le Atua. Ae faafetai i le Atua i Lona matautia ma Lona silisili ese, aua e mamalu lava o Ia. O lea ua mafai ai ona suia le tagata tuai ua avea ma tagata fou. Faafetai i le Atua. O le Atua e fai vavega, o le Atua e leai se mea faigata ia te Ia. Pei ona tatou faalogologo i lenei taeao, mai na liliu e Iesu le suavai e avea ma uaina. E mafai foi e le Atua ona suia i tatou, po o ai lava le tagata e maaa, po o ai le tagata e te iloa oe. E leai se mea faigata i le Atua. A oo i le taimi o le Atua, e mafaia e le Atua ona suia le tagata na e avea ma tagata fou. E mafai foi e le Atua, mafai foi ona e faatusaina, ou te le fai atu a mea o oe ua avea oe ma se vai po o tatou uiga, o tatou amio e faamanuia ai le loto o le isi tagata. E faaolaina ai foi le isi tagata, e avea foi ma mea lelei e tupu ai foi le loto lelei i le isi tagata. O le Atua, o le Atua fai vavega, o le Atua e leai se mea faigata. O ai o lo o e tatalo ai? O ai foi o lo o e taumafai ina ia taitai mai? E faapena foi ia te au. Tele ou aiga ou te tatalo ai lava ina ia faapena ona faaolaina. A ia tatou talitonu e mafaia e le Atua ona liliu. E mafaia e le Atua ona suia. E mafaia e le Atua mea uma. O Ia o le Atua matautia, o le Atua ofoofogia, o le Atua silisili ese, o le Atua lea tatou te tapuai ai, o le Atua lea e toatasi. E leai lava se Atua e tusa ma Ia. E leai foi se tagata e faatusalia o Ia. Ua na o Ia, ua na o Ia lava. Ia faamanuia le Atua i lou loto i lenei taeao. Ia faamatala ma faamalamalamaina pea e le agaga o le Atua i o tatou loto, ia le faamalosi o faapena ona faamalosi mai ai le Atua ia te i tatou, e faamanatu mai ia te i tatou, e fafagu mai pea ia te i tatou. O le Atua lea tatou te auauna i ai, o le Atua e leai se mea faigata ia te Ia. Ia ia te Ia pea Lona viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tuuina atu i Lana alofa. Tala i tala i le tala lelei, le tala ia Iesu. O lena maliu matanu me le aso tonu na ia.